Denai ikek cando parmato, ikek sudah basakuah pulo. Bukannyo ameh timbago, iyonyo intan manjadi kato. Rajak di tangan denai habisi, ubek paurek lah tujuah ragam. Buliah nak sanang urang nan pai, jalo di hati bialah padam. Kadenai ikek cando parmato, ikek sudah basakuah pulo. Bukannyo ameh, hanyo timbago, kironyo intan manjadi kato. Rajak di tangan denai habisi, ubek paurek lah tujuah ragam. Buliah nak sanang urang nan pai, jalo di hati bialah padam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik malam, dunsanak pandanga Haro FM di ma sajo barado, anak bujang pai marantau, andak manuju ka Pulau Jauah. Basanang hati kito di Radio Harau dalam acara Dendang Sanjo. Edisi hari Kamis, dunsanak pandanga, tanggal 30 Agustus 2018, Bang Fadil hadir kembali mengisi ruang danga dunsanak pandanga untuk 2 jam ke depan, program Dendang Sanjo Haro FM. Ya, tentunya jo lagu-lagu Minang terbaru, lagu-lagu Minang lamo, ya, lagu-lagu Minang oldies atau lagu-lagu yang pernah hits beberapa tahun lalu kembali dihadirkan menemani dunsanak pandanga yang tengah istirahat, malapeh panek sapulang karajo. Dan sebelumnya untuk dunsanak kito kaum muslimin dan kaum muslimat, salamaik menunaikan ibadah solat fardu maghrib bagi yang lah menjalankannyo. Semoga amal ibadah solat maghrib dunsanak pandanga diterimo di sisi Allah dan tentunyo dibaleh jo pahalo berlipat ganda. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mode biaso sanak pandanga di program Dendang Sanjo Harau FM, sembari menemani jam istirahat, dunsanak mungkin sedang bakumpul jo keluarga di rumah, sedang leyeh-leyeh gitu ya, sedang, apa namanya tu, menjunjua jo keluarga di rumah, atau masih di tampek aktivitasnyo bagi dunsanak yang dinas malam, yang lembur, atau tengah mempersiapkan segala sesuatunyo untuk aktivitas malam hari kini. Ya, salamaik menikmati siaran Harau FM. Mudah-mudahan terhibur, tambah semangaik ndak jo karajo. Kalau hati sanang, semangaik karajo, hasianyo baik dunsanak. Amin. Tetap jadikan Radio Harau sebagai kawan ya, dari setiap atau segala aktivitas yang dunsanak laksanakan. Nah, di acara Dendang Sanjo, dunsanak pandanga bisa bakandak lagu, bisa bakirim salam, buliah melalui SMS, buliah melalui Facebook, atau di top chat live streaming video channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo. Yang penting tulis namo dunsanak pandanga, alamatnyo di mano, lagu requestan dan salam-salamnyo. Lagu nanti akan Bang Fadil bacokan sesuai lagu yang masuk di daftar, tinggal milih ma nan katuju. Atensinyo silakan melalui SMS, di nomor SMS kito masih samo, 0852 7130 4411. Di Facebook silakan di kolom komentar status terbaru kito, kemudian yang di YouTube silakan di top chat. Nanti Bang Fadil sampaikan salam-salamnyo satu persatu ya, sampai program kito berakhir nanti di pukul 8 malam waktu Indonesia Barat. Oke, ndak lamo-lamo dunsanak pandanga, mengawali kebersamaan kito di Dendang Sanjo Harau FM. Alah dihadirkan duo buah lagu pembuka. Yang pertamo tadi lagu dari Elmi Tiana di jam 6 tadi ya, di awal kebersamaan program Dendang Sanjo, judulnyo Seso Gamang Bacinto. Kemudian lagu kaduo sabanta ko bana dari Heri Gumanti, Paureh Tujuah Ragam. Tu nyo, lagu dihadirkan spesial untuk sanak pandanga. Semangat ya, walaupun hari hujan, di kawasan Tanjung Pati, Jalan Raya Negara kilometer 7, studio Haro FM sedang hujan. Hati-hati di jalan bagi yang sedang dalam perjalanan ya. Mudah-mudahan selamat saja sampai tujuan. Mulai lo takahnyo hujan-hujan kini ya. Ya, dingin-dingin suasana. Tapi ado Radio Haro yang mangek kan, asik. Kompor kali ya mangekan. Jadi lagu-lagu yang bisa kami pilih mah nyo ko Bang Padil. Silakan disimak baik-baik, Bang Padil bacokan satu persatu judul lagu kito di daftar ya. Yang pertamo ado lagu dari Ivan Fibra, judulnyo Luko Babaluik Surang. Kemudian Eli Kasim, Ampun Mandeh, Fitri dan Dedi Agam, Doa Dalam Tangih judulnyo. Ringan Samo Dijinjiang dari Firman SE, Limau Puruik dari Imran Bur, Efrinon Uda Samsudin judulnyo, Pasan Ayah dari Tia Ramon, ado Iwan Tazila Isak Tangih, Upiak jo Buyuang dari Feti, Indra Dukun, Sambilu Dalam Bacinto, Karam di Hati dari Boy Sandi. Kemudian Ian Anas, Maharuk Bintang Jatuah. Terakhir dari Eriza Maestro, dunsanak pandanga, Taratai Ungu judulnya. Silakan dipilih ya. Boleh di SMS, boleh di Facebook atau di top chat live streaming video YouTube channel kito Radio Harau, radio kito basamo. Oke, kito cigo dulu di SMS, ado Akak Nia di Baruah Limbanang. Adiak sayang, selamat sanjo menjelang malam, selamat malam kembali akak sayang, ya. Putakan akak lagu Babalik Surang tu lah, Di. Makasih Diak, makasih Kak Nia. Luko Babalik Surang, oke. Langsung Padil siapkan lagunyo, spesial bana untuak Kak Nia ko. Ya, bitu bana Padil Kak ya. Ado Ilham di Bukik Batabo Canduang, selamat malam Bang Padil, baa kabanyo malam ko? Alhamdulillah sehat. Tolong putakan lagu Luko Babalik Surang. Neh, samo lagunyo jo Kak Nia. Bang Padil, salamnyo untuak sado pandanga selah. Tarimo kasih Bang Padil. Kasih kembali Ilham di Bukik Batabuah Canduang. Lalu ado Uni Elsi di Taruko Koto Nan Gadang. Kalau di Uni lagunyo Taratai Ungu, Padil. Taratai Ungu dari Eriza Maestro ya. Oke, Padil siapkan lagunyo. Ya. Tiga, empat, lima. Oh, alah. Kita nikmati saja lagu dulu dunsanak pandanga ya. Karena nanti di jam 7 malam ado Kabarito, tetap basamo Radio Harau. Kita nikmati lagu yang pertama dari Ivan Fibra, Luko Babalik Surang. Ya, jangan lupa ado Kabarito di jam 7 malam. Kemudian kebersamaan kita di Dendang Sanjo kita lanjutkan sampai ke pukul 8 malam waktu Indonesia Barat. Kok den tahu dari samulo, haram denai namuah bacinto, tagah dek pandainyo marayu, luluah juo denai jadinyo, bak aia di ateh daun, indak mungkin batahan lamo, nan busuak alah tabau. Nyatonyo adiak bamuko duo, sapandai-pandai tupai malompek, nan sakali tajatuah juo, baralah pandai adiak malipek, kain cabiak ka nampak juo. Kini ko denai indak picayo, jo muluik manih manganduang biso, bialah luko den baluik surang, pado balahia jo biduak urang. Marantau dari samulo, haram denai namuah bacinto, tagah dek pandainyo marayu, luluah juo denai jadinyo, bak aia di ateh daun. Indak mungkin batahan lamo, nan busuak alah tabau. Nyatonyo adiak bamuko duo. Sapandai-pandai tupai maompek, nan sakali tajatuah juo. Baralah pandai adiak malipek, kain cabiak ka nampak juo. Kini ko denai indak picayo, jo muluik manih manganduang biso. Bialah luko den baluik surang, pado balayia jo biduak urang. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah, DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe sport CB Series, CBR Series, dan tipe trail CRF 150L. Siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast speed atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Eh, alah sehat badan nampaknyo ko, Mak. Alhamdulillah, nakan. Malalui pangobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, panyakik nan dirasokan alah hilang di badan Mamak. Syukur bana lah yo, Mak. Memang iyo, pangobatan malalui Pak Maramis ko dengan caro Islami. Biayanyo pun saikhlasnyo sajo. Ya, cara pengobatan yang sangat manjur, hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, mengobati penyakit dengan urut terapi, pijat terapi, doa terapi, dan Al-Quran terapi. Insya Allah, dalam 15 menit dirasakan ansurannya, seperti penyakit stroke, jantung, reumatik, tumor, darah tinggi, diabetes, maag, ginjal, sesak nafas, penyakit panca indera, jerawat, sakit gigi, dan penyakit berat lainnya, termasuk keluhan khusus pria, wanita, tua dan muda, anak-anak atau bayi. Buktikan sekarang juga khasiatnya pengobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, Jorong Katinggian, Kecamatan Harau, lebih kurang 200 meter dari kantor Polres 50 Kota arah ke Pekanbaru. Bisa dihubungi di nomor HP 0821 7038 4580. Khusus hari Jumat, pengobatan tutup. Ambo Edi Coto. Harau FM, radio kito basamo. Limau paga, limau kapeh, limau sundai, limau ka samba, limau ka gulai. Samba lado bacampua jo patai, makan basamo galak badarai. Limau buruik bantuaknyo bakarunyuik, bak siamang sadang mambuduik. Ambiak ka ubek jan sakik paruik, ikonyo ulah si Inyiak Gabuik. Den tabek limau, si limau buruik, ureknyo rajo baselo, dahannyo rajo mangulampai. Rantiangnyo palacuik jantuang hati anak si Durajo. Kumbangnyo pamantokan si Upin, siang jo malam mangana denai. Patang Kamih di malam Jumaik, di siko putihnyo maripai. Sadang lalok Upiak tasinta, barisuak pagi manuruik denai. Pak, Pak, numpang tanyo, Pak. Di ma rumah Daim siko, Pak? Daim nan a ko? Jan bakarayo lai. Eh, baa kareh bana Apak ko, ha? Kareh, kareh. Cari surang-surang. Limau paga, limau kapeh, limau sundai, limau ka samba, limau ka gulai. Samba lado bacampua jo patai, makan basamo galak badarai. Limau buruik bantuaknyo bakarunyuik, bak siamang sadang mambuduik. Ambiak ka ubek jan sakik paruik, ikonyo ulah si Inyiak Gabuik. Den tabek limau, si limau buruik, ureknyo rajo baselo, dahannyo rajo mangulampai. Rantiangnyo palacuik jantuang hati anak si Durajo. Kumbangnyo pamantokan si Upin, siang jo malam mangana denai. Patang Kamih di malam Jumaik, di siko putuihnyo maripai. Sadang lalok Upiak tasinta, barisuak pagi manuruik denai. Da, sai ado Daim di rumah, Da? Hei, anak, mangkuik limau den. Ai tu mangkonyo, jan sumbarang urang tu bagarahkan, rasai. Eloklah laku, oi, banyaklah kawan. Usah dicari yo pamusuahan. Jikok nagari indaklah aman, baa caronyo mancari makan. Harau FM, Harau FM, Radio Kito Basamo. Dunsanak pandanga, ikolah kaba barito, kaba jo barito Harau FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, saudara pendengar. Saatnya kami perbarui informasi Anda dalam Kabarito Harau FM pukul 19 Waktu Indonesia Barat, edisi Kamis 30 Agustus 2018. Bersama saya Muhammad Fadil, inilah informasi selengkapnya untuk Anda.